Ukuba buyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni. Ngoyena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacaweyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Sebathi ithuba ke abazalwane sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo. Siyibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Siyanamkela ke kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa ke, ndihamba nalo Mkhonza. Bawo masibulise komama obhuti nakuye wonke umuntu osibukeleka lejikalanga ngelihle lomvukelo wethu uKristu. Amen. Igama lami ke ndingu-Anelo wakamnguni, simfuthiso hlala Rhengede ibelela xesha lethu lokugoduka. Ewe tata, masikhawuleze ke sivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawethu olungileyo, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Thixo wethu onamandla wonke, Thixo wakudala, Thixo wangoku, Thixo wakwixesha elizayo. Thixo wena oqhamisa amaqhamakazi, Thixo wethu olungileyo owisa imithi emikhulu, Thixo wethu olungileyo elabhanyana. Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla wonke, Thixo onenceba engaka engazange iphele, Thixo wethu olungileyo. Thixo siza ke olungileyo phambi kobuso bakho, Thixo wethu onamandla amakhulu, sizokucela Thixo wethu olungileyo itarhu lakho, Thixo wethu olungileyo nakulo mzuzu, Thixo wethu namandla amakhulu. Sizocela uthando lwakho, Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo imithandazo, iminqweno yethu, Thixo wethu olungileyo phambi kobuso bakho. Thixo wethu olungileyo, abanye bayathandaza ngalo mzuzu, Thixo wethu olungileyo bathandaza Thixo wethu onamandla amakhulu, lithemba labo lokugqibela. Thixo wethu olungileyo phakathi kwezinto, Thixo wethu olungileyo abazizamileyo, Thixo wethu onamandla amakhulu, ungangathi bathi Thixo wethu olungileyo ndidlekile, Thixo wethu olungileyo zizinto zonke, Thixo onamandla amakhulu. Kodwa Thixo wethu ngalo mzuzu ndiza phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo ndingaphethanga nto, Thixo wethu olungileyo koko ndizise umthwalo wam, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo ke xa bewuzisa imithwalo yabo, Thixo wethu olungileyo yahlukene, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, qala Thixo wethu olungileyo enhliziyweni, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, qala Thixo wethu olungileyo ngomvandedwa, Thixo wethu olungileyo, qala Thixo wethu olungileyo ngezinto, Thixo wethu olungileyo abangakwazi ukuthetha ngazo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Abanye Thixo wethu olungileyo baza kuwe, Thixo wethu olungileyo ngale mini namhlanje, ngale njikalanga, Thixo wethu olungileyo besiza Thixo wethu olungileyo ngengxaki, Thixo wethu olungileyo zabantwana, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo baza kuwe, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu ngengxaki, Thixo wethu olungileyo zokungafumani umsebenzi, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bayagulelwa emakhayeni abo, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bagulelwa ngabazali, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bashiywe zizihlobo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Kodwa Thixo wethu olungileyo ngalo mzuzu, Thixo wethu olungileyo ibala ivumbe limnyandi, Thixo wethu olungileyo phakathi kwabo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, uthulule Thixo wethu olungileyo igazi lakho, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo lonyana wakho, Thixo olungileyo phakathi kwesidingo somntana ngamnye, Thixo wethu olungileyo abonakale, Thixo wethu olungileyo efumana ithemba, Thixo wethu olungileyo abonakale, Thixo wethu olungileyo efumana impiliso, Thixo wethu olungileyo ngenxa yegazi lakho, Thixo namandla amakhulu. Siza ke Thixo wethu olungileyo ngalo mzuzu, Thixo wethu olungileyo phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo naba Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu ubonakala, Thixo olungileyo
umnqamleza ubudenge kubo Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu ngenxa yokuthi bengazani nawo Thixo olungileyo bonakala Thixo olungileyo uzibonakalisa kubo Thixo olungileyo siyakuthandaza Thixo namandla amakhulu sithembile ukuthi uyazenza izicelo zethu ngoKristu Nkosi yethu amen Baba wethu osezulwini mani Ukuba ke usanda ukusijoyina siyakwamkela kwicawa yabantu abangacawiyo ufika ngexesha eli-right ke okanye ngexesha eli-right okanye elilungileyo ukuba sisanda kuyivula ke le nkonzo ngomthandazo siyakwamkela okwesibini kwicawa yabantu abangacawiyo. Siyathemba ke into yokuba ukhawulezile wabaxelela ke nabanye abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo seyiqalile ukuqhuba. Ukuba ke ungumntu ongekanikeli umnikelo wethu sisawucela nangoku asizukuyeka ucela umnikelo wethu ukuba akamcofu usubscribe sicela ucofe usubscribe ukuba ke ungumntu osesubscribe-ile usawunikela kodwa ke umane siqhubeka nje eza 10 cent umane ucofa ulike akugqiba ucofa ulike ucofa ushare ungalibali ke umuntu ongamcofi i-notification bell ungalibali ukuyicofa. Okugqibela ke bawo ibalekile la nkonzo sithi inkonzo yomlomo. Inkonzo yomlomo ke ibalekile uthi xa umane uncokola nabantu
kwindawo ohamba kuzo uba iye yafika apho incoko ungayinyanzeli ukuba iye yafika apho incoko uthi rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa icawa yabantu abangacawiyo iyaqala. Bawo ndikumamela usithi bawo ulike i-10 cents inkonzo yomlomo inoba yimalini bawo yona. Hayi Ndiyabona uba ubeka i-tax ndibeka itag uba yimalini. inkonzo yomlomo kaloku bawo yona ayisiyo effort ngako xa umntu angayinyanzeli encokweni. Xa umntu ifikile incoko ethethayo senti nje i-1 ayifikile nje angafiki abantu bezincokolela ngento zabo afike athi yenina icawa yabantu Bawo ndakhe kangimuke sasihamba imithandazo kakhulu bawo ndakhe ndabona abatsotsi bakho bangabashumayeli bawo kuthiwa kuzovalwa bawo. Wathi ehleli bangasemva wathi kuthiwa hayi ngokugqibela ke lo umshumayeli ozayo apha yathi laa ndoda Thixo wethu olungileyo Thixo wethu onamandla amakhulu yatsho isondela bangaphambili ugqiba phayana yawuyeka umthandazo yangena evesini. So ke bawo ayikho ke into inganyengezwayo bawo noba uyinyengeze ngempilo bawo uthi hayi mani uThixo ndiphethe ngenceba icawa yabantu abangacawiyo ndingedwa yilaa cawa yabantu abangacawiyo. tata indlela yokuyifaka yona ndibalulekile indlela yokuyifaka bawo ke sizawuya emazweni abantu ke bafika sisaya emazweni abantu ke basilindele tata. Bawo sicela abantu basilinde kule ncwadi yokumkani besibini isahluko sesihlanu ivesi yokuqala. Okumkani besibini chapter 5 ivesi leyo yokuqala nezilandelayo ke emveni kokuba sibuya kule ngoma. Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yesibini yokumkani ngesahluko sesihlanu sakuqala kwivesi yokuqala phantsi kwesihloko esithi iqhenqa likaNahamani liyaphiliswa. Incwadi yesibini yokumkani chapter 5 siqale kwivesi yokuqala iqhenqa likaNahamani liyaphiliswa. Ifunda ke ngolu hlobo. Ke kaloku uNahamani umthetheli mkhosi wokumkani wakwa-Aram waye eyindoda enkulu enkosini yakhe ebekekileyo ngokuba uYehova wayewanike
ama-Aram usindiso ngaye. Loo ndoda yabe iligorha ilikroti kodwa ineqheqhe. Ama-Aram ayephume aya kuthutha athimba ezweni lakwaIsrayeli intombazana yasisicakakazi kumkaNahamani. Yathi inkosikazi yayo, akwaba inkosi yam ibiphambi komprofethi okwaSamari, ubeya kuyiphilisa eqhinqeni layo. Waya wayixelela inkosi yakhe wathi, ithe yathi ukuthetha intombi evela ezweni lakwaIsrayeli. Wathi ukumkani wama-Aram, hamba uye ndomthumela incwadi ukumkani wakwaIsrayeli. Wahamba waphatha esandleni sakhe 10 letalente zesilivere, 6,000 eshekele zegolide, 10 lengubo zokukhululana. Wayizisa incwadi kumkani wakaIsrayeli isithi, kaloku ke ekufikeni kwale ncwadi kuwe, yabona ndikuthumele uNahamani umkhonzi wam ukuba umphilise eqhinqeni lakhe. Kwathi akuyilesa ukumkani wakwaIsrayeli incwadi, wazikrazula ingubo zakhe esithi, ndinguThixo yini na ukuba ndibulale nokuba ndiphilise, ngokuba lo umthumele kum ukuba ndiphilise indoda eqhinqeni layo? Khangelani ke nibone ukufuna kwakhe isizathu sokuxabana nam. Kwathi akuva uElisha umfo wakaThixo ukuba ukumkani wakaIsrayeli uzikrazule ingubo zakhe, wathumela kukumkani wathi, uzikrazulele ntoni na ingubo zakho? Makeze kum azi ukuba kukho umprofethi waIsrayeli. Weza uNahamani namahashe akhe neenqwelo zakhe, wamisa emnyango endlwini kaElisha. UElisha wathuma umthunywa kuye esithi, yiya uhlambe izihlandlo ezisixhenxe eYordani, ibuyele kuwe inyama yakho uhlambuluke. Lilizwi lenkosi eli eliviwa ubumnyama kubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi okufundwa kwalo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Siamo
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Kubantu ke abasanda ukusijoyina sikwincwadi yesibini yokumkani sahluko sesihlanu. Siqale ke kwivesi yokuqala ukuphiliswa kweqhenqa likaNahamani. Ke bawo kulaa vesi yesithathu yathi kwinkosikazi yayo, akwaba inkosi yam le ibiphambi komprofethi wakwaSamari, ubeya kuyiphilisa iqhenqa layo. Siphinde ke bawo siye phaa kuvesi 8 xa esiya ekupheleni. Makeze kum azi ukuba kukho umprofethi kwaSirayeli. Apha ke bazalwane sibaliselwa ngalomfo uNahamani. Ndiyacinga ke bawo kulonyaka kanye kule season le yesithathu yona kuphela sekulithuba simane sichaza ngesi sizwe sikaSirayeli, into yokuba ngabantu abathi xa kumnandi bavuyiswe ziziyolo zobumnandi, bamlibala uThixo. Thixo ke emane senza into eyenziwayo okanye aqhele ukuyenza xa abantu bemlibele, bayekele abantu bakhe kwisandla solunye uhlanga. Ngoku ke ngokufunda nje apha ingathi uThixo phinde wenza loo nto emveni ke kweziyolo zoba abantu balibala uThixo xa kumnandi. Mhlawumbi leyo on its own bawo yinto ethi apha ebomini uzawumane ukhululeka. Ingangathi buninzi ubungozi ekukhululekeni xa ungayimisanga ingqondo. Ngoku iveza into ethi uThixo uzawumane elungisa phaa naphaa. Ingaba wena xa kulungile ingqondo yakho ihamba iphelele phi? Ngoba xa kulungile bawo, masithi umzekelo, kuthi ngelilethi ixesha mhlawumbi xa kulungile kuxa uzawuza afoda zonke izinto ozinqwenelayo. Ngaba xa ufikile kwelo xesha, uzawulibala into yokuba ubuthandaza ukweyiphi na ingotsi, uhambe nohlokondiba, ngoba kukho into bawo xa izinto zilungile apho kuvela zonke iintlobo zetshomi onokuzicinga. Ude uthi mhlawumbi ngexesha bekunzima ngalo uthi akho mntu ndithandayo mna, kunjalo nje ude uyithathe loo nto uyifake ngaphakathi entloko ukwenzele wonke umntu xa esiza engavumelani nale nto yakho umane usithi kakade bendilindele, umane uthandazela mhlawumbi naloo nto into yokuba kutheni mna Thixo ingangathi abantu abandithanda. Akukhulula uThixo, izinto zakho ziqala ukulunga. Iba ngathi mhlawumbi ngezi mntwana ezirephayo izinto zakho ziyapopa ke ngoku ngeli xesha kube ngona ke ngoku ubona into yokuba ingangathi abantu bayasondela kuwe. Bantwana bahle bakaThixo, ithi loo nto wena ngenxa yokuba abantu besondela kuwe ulibale into yokuba wawuthandaza ukweyiphi ingotsi. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi kwa sisaqala le nto isibonisa into yokuba xa kulungile kubalulekile into yokuba ingqondo le yakho uyimise ukwenzela into yokuba ungamlibali uThixo, ngoba wakumlibala uThixo uyakwazi ukukubuyisela kulaa ndawo wakhe wakuyo ngaphambili.
Ngoku sibona uIsrayeli ephinda ebuyela ebukhobokeni kuma-Aram ngexesha. Bantwana bahle bakaThixo, simazi ikakhulu uIsrayeli wayelikhoboka ngapha eJiphetha ngenxa yokuba babekhe bamlibala uThixo. Nangelo xesha wavela uThixo ngoMoses, wabaweza wahamba noYoshua. Bantwana bahle bakaThixo, kwamnandi kwabakho ubunewunewu, bahamba nehlabathi abantu bakwaIsrayeli. Ngoku bazibona bephinde baqiniseleka. Kodwa bazalwane bam abathandwa inkosi, ukuba ungabo ungomnye wabo bantu, bantwana bahle bakaThixo, abantu abaye bamlibala uThixo, ngoku bazibhaqa besengxakini, sifuna wazi into yokuba uThixo wakungena ebugqwayibeni, akakushiyanga noko uThixo. Ukuba ungumntu kaThixo usezaba ngumntu kaThixo uphakathi ebugqwayibeni. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba ungumntu kaThixo usezaba ngumntu kaThixo usenzonzobileni yentsokolo. Sele abantu bejika ngapha besithi wayenje ngexesha lakhe, ngoku asimazi into ayiyo. Kodwa uba ungumntu kaThixo, kuloo nto kuyo uzowazi into yokuba usengumntu kaThixo. Ngoku aba bantu bathimbe amaSirayeli. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kuyenzeka bawumnguni into yokuba wakuwisa ikotli, wakuwisa umntu omkhulu. Bantwana bahle bakaThixo, ucinga into yokuba wonke amandla anikwe wena. Bantwana bahle bakaThixo, uzenze into yokuba ibe nguwe uThixo, ube ngumcinizeli wabantu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku amaSirayeli apha ngamakhoboka. Injalo nje bantwana bahle bakaThixo, ngoku bayamkhumbula into yokuba uThixo unguThixo. Kulapho ubungozi buvela khona. Kunzima bawumnguni ukuqinizela umntu okhumbulayo into yokuba uThixo unguThixo. Umntu okhumbulayo uThixo ubunguThixo uthi selebethwa emqolo ngesabhokhwe agcume ngaphakathi, esazi into yokuba owam uThixo usenguThixo nangalo mzuzu. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje athi esebukhobokeni, athi abone omnye umntu esiva ubuhlungu, amkhumbuze nokuba lo mntu enguye kwicala lotshaba. Bantwana bahle bakaThixo, athi uThixo lo nguThixo kum, anganguThixo nakuwe. Sibona loo nto namhlanje, umntu ongaphakathi ebukhobokeni esithi ukuba unokuya kwaSamari lungancedakala iqhinga lakho. Lo nkosikazi bawumnguni ukuba ebefuna emazi uThixo into yobuThixo uyamnceda umntu osengxakini. Ukuba ebefuna lo nkosikazi, ngoba yigenerali ebenoyeka ife, ngoba besobona nechance yokuba bangazilwela, kodwa igenerali wakhetha into yokuba makayibonise uThixo. Ithi loo nto wena mntu ocinizelayo, kusenokwenzeka lo mntu omcinizelayo ngomso nguye ozomnceda wena, ngoba umntu omcinizelayo umkhumbuza kakhulu ngoThixo wakhe. Ukuba ebephambi komprofethi okwaSamari ube kuyiphilisa iqhinqeni layo. Ukuba ebephambi komprofethi, ukuba ebephambi koThixo wethu, ukuba ebemazi uThixo, lo mntu ebezawuncedakala. Ukuba ebengachithi ixesha ngokubetha thina emqolo kube sithi usoyisile ngaphambili, ebeza kumbona into yokuba uThixo akoyiswa liqhenqa. Lo mntu uyamazi uThixo, lo mntu uyamazi uThixo, kunjalo nje sele egquma zintlungu bawumnguni. Lo mntu akamfihli kuye uThixo kuphela, uthi nawe ondiphethe kakubi uThixo angakunceda.
siza namakholwa amaziyo uThixo akubone akujonge into yokuba kutheni undiphethe kakubi kangaka ngongangathi uzawuncedakala kundiphatha kakubi, kodwa eyona nto enokunceda ngulo Thixo wam ondikhuseleyo esandleni sakho. Ngakuphilisa uThixo kweliqhenqa unalo. Abantu abacinezela abantu baphethwe liqhenqa nangoku ba umnguni. Kha mhlawumbi umuntu akaziboni, kodwa le nto yakho yokunukubeza nokucinezela abanye abantu, ukuphatha kakubi abanye abantu, loo nto liqhenqa lo. Kunjalo nje udinga uThixo. Ngoko ababantu baphethe kakubi, ababantu abangakwazi ukuhlala kakuhle xa ungena egeyithini, ngabo ababantu abaza kubonisa, okanye ngabo ababantu abaqalela wena ngakumbi kuThixo. Umane ubona izinto zakho zihamba kakuhle, kanti aba bantu bacinezelayo bakuthandazela into yokuba makulunge ukwenzela uzobona amandla kaThixo. Mhlawumbi ngokubona kwakho amandla kaThixo ungayeka ukuba mbi kangaka kwabanye abantu. Athi uElisha makeze kum azobona ukuba ukhona umprofeti waseIsrayeli. Bona bangasicinezela bacinge into yokuba banamandla kunathi, kodwa ngoku bahlulwa liqhenqe. Mabehle beze kuthi bacinezelwa ukwenzele bazobona uThixo ulapha ezantsi. Wena ungamkhulu ube phezulu, uhlale nabantu baphezulu, kunjalo nje usitshicele xa ujonge ezantsi, kodwa xa udinga uncedo kudinga uhle uze apha ebantwini, ngoba uThixo ulapha ecaleni kwethu nezo zikhohlela ubuziphosa kuthi. Makeze azobona into yokuba khona uThixo kwaSirayeli. Nina ewe Maram nisehlule kulo umjikelo, kunjalo nje singaphantsi kwesandla senu, kodwa uThixo ungakwicala lomcinezelwa. Ngoko bacinezeli, jongani iqhenqa lenu, lijonge iqhenqa lenu. Mhlawumbi uThixo umemelela kuni into yokuba nibaphethe kakubi abantu bakaThixo, kunjalo nje abantu bakaThixo niyabacinezela. Kanifuna izinto zokuhlekisa nihamba niyezantsi, niyokuthatha abantu nicinge into yokuba abanamandla, kanti ikwangabo aba abathandazela nina into yoba ngomnye umhla kuyawuze kulunge, kunjalo nje neentliziyo zenu zizawulunga, ngoba uThixo ukhona kwabacinezela. Khona uThixo. Qhenqa eninalo libangela ningaboni into yokuba uThixo anganinceda ngakumbi ukunokuba ninobajonga ngenye indlela. Aba bantu nicinga niyabacinezela. Namhlanje sizisa uThixo wabantu ababiza uThixo sele kunzima bawumnguni, abantu ababiza uThixo abaziyo into yokuba ewe ndiva kabuhlungu namhlanje ndiyagcuma, kodwa uThixo wakhe wandinceda eJiphetha, ngobu ubukhoboka uza kundinceda uThixo. Kodwa laba bantu baneqhenqa bayamdinga uThixo. ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
Bawo, Mm. siza kuwe ke ngoku bawo. Siza kuwe bawo. Bawo, mandibulise kwakhona mani kubathandi nababukeli becawe yabantu abangacawiyo. Nkosi yam. Kule vesi ke yokuqala bawo, Tata. ukongeza kweziya zimbini ubuso uzifundile. Nkosi yam. Loo ndoda yabe iligorha, ilikroti, kodwa ineqheka. Ineqheka. Bawo, apha ke sibaliselwa ngendoda engaphaya kwesizwe sikaSirayeli. Ewe tata. Ngeyokuqala okanye ingathi indoda engabalelwa ekumazili uThixo Nkosi yam. kwisizwe sikaSirayeli. Uyeva oDavide kuthiwa ngamadoda kaThixo. Ewe tata. Nalena ke ikhankanywa kumadoda ayengamagorha. Siyibeke ecaleni ke leyo, Tata. kodwa yoyisile, yoyisa isizwe sikaThixo. Nkosi yam. Kodwa ineqheka. Sisifo esi xa ubumcaphukisile uThixo akubethe ngaso. So sisifo esi sithi wena ikhona into oyenzileyo. Ewe tata. Iqhenqe eli beliqala kancinci emntwini, mhlawumbi liqale njengespoti esibomvu, ziye zigcwala umzimba, Nkosi yam. kodwa zihambe zisuke zibe mhlophe. Nkosi yam. Uzowubona ke kusiwinwele, mhlawumbi kuwe namashiya, kumane inzwane ezi nenzipho ezi ziphakama kancinci de ziwe. Kumane kusiwa nolusu olu. Nkosi yam. Kumane ke kulephu okanye kuliqika inyama de namathambo anga amke kuwe okanye awe. Neendlathi ezi bezide ngamanye amathuba amazinyo angakuzo angahlali incakasana. Ewe tata. Amane zisiwa, inyama lena ibole, ude uphele usifa. Ewe tata. So ngaphakathi ke ibisitya ezi zinto okanye ii-cells ezi zomzimba. Ewe tata. Kuthiwa ke ifocus yazo kakhulu ibilapha emqolo, intamo ne-spinal cord ezi. Ubuzode ke uhlale mhlawumbi ube likhaphetshu. Ewe tata. Uyibe into engakhathalelwanga. Loo nto ke
ibangela ukuthi Nkosi yami. siyazi lento ukuthi sisifo esikubulala kancinci kancinci. Tata. Hayi ligorha Mm. ilikrothi eli. Hey Nkosi yami. Kodwa ikho lento inayo. Mm. Ukuba ndisondela apha kuthi sinawo amagorha Mm. anezinto siyayazi ukuba sithume ubani Nkosi yami. soze ingenzeki into ethile. Ukuba kuthethe ubani abantu nokuba bebevutha kangakanani ngumsindo Nkosi yami. bayathomalala ngoba unendlela yokwenza, unendlela yokuthetha. Nkosi yami. Kodwa kukho nje lento izokubangela ukuthi ubugorha bakhe ngomso bungabonakali. Nkosi yami. Kukho nje lento ibangela ukuthi ubugorha bakhe bungabonakali. Umhlawumbi kungazabantu. Mm. Umhlawumbi ngamanye amathuba ngumona. Umhlawumbi ngamanye amathuba inhlebengwane. Tata. Kodwa wakho, kodwa ukhona kodwa onaye njengokubana ulikrothi Nkosi yami. uligorha ezawuthi lento ikutye kancinci kancinci imane ikudodobalisa. Ngamanye amathuba umhlawumbi bantwana bahle bedinga seyikutya, bantwana bahle bedinga iqale, bantwana bahle bedinga sibone igorha layizolo, bantwana bahle bedinga umhlawumbi ispinal cord sayo, bantwana bahle bedinga sayingenaso, sibone igorha layizolo sayiyinto engenamqolo ngoba bantwana bahle bedinga ayifocusanga kukodwa wayo. Bantwana bahle bedinga umhlawumbi, bantwana bahle bedinga ngoku ubukade, bantwana bahle bedinga uyilento usaziwa ngayo, bantwana bahle bedinga umhlawumbi ubukwazi ukuthi ushumayele ivangeli, bantwana bahle bedinga abantu basindiswe, bantwana bahle bedinga balandele uYesu, baphila abantu imithandazo yakho, bantwana bahle bedinga kanti iqhenqe liyakhula ngaphakathi, kanti ukodwa wakho uyakhula ngaphakathi. Bantwana bahle bedinga uthi ke ubonani xa ethetha apha ukhona intombazana apha, bantwana bahle bedinga ikhule okanye bantwana bahle bedinga ikhuliswe kaSirayeli, Tata. bantwana bahle bedinga ikhuliswe ngevangeli, bantwana bahle bedinga yathi iyektise ekuthindweni injalo kodwa ivangeli lena ayayilibala. Bantwana bahle bedinga ngoba bantwana badinga umntana ke okhuliswe, bantwana badinga ngetyalike kokwabo nangona semkile, bantwana badinga ilizwe limonzakalisile, bantwana badinga kodwa ifoundation ukubana isolid, bantwana badinga zithi izinto zimbetha, bantwana badinga akukhumbule ukuthi bantwana badinga kanene baninzi abantu basekhaya abahluka okanye bantwana badinga abahluthaza izonka. Mhlawumbi mna njena ndisitya nehagu, bantwana badinga ithi bona nomzalwane bantwana badinga etyiwa ngukodwa wakhe, bantwana badinga yakukhumbula le ntombazana kanene ekhaya bakhona abaprofeti okanye ukhona umprofeti, bantwana badinga umhlawumbi bantwana badinga njengobana esithi ubonani, umhlawumbi bantwana badinga ukukhululeka kwethu kodwa kwethu, bantwana badinga kusekhobokeni, bantwana badinga elingalibelanga iimfundiso zakokwayo, bantwana badinga into esizozama ukuyithetha, bantwana badinga umhlawumbi ukukhoboka bakho bakhona abantu abanokusinda kodwa babo, bantwana badinga bakhona abantu abanokusinda, bantwana badinga ekwenzakaleni ngokodwa babo, bakhona abantu umhlawumbi abafa kancinci bebulawa ngokodwa babo abafuneka bekhululwe nguwe ebukhobokeni babo. Ithi le ntombazana ikhumbule ukuthi kanene ukhona umprofeti lapha ekhaya, Tata. ngoba imfundiso esihamba nazo okanye
esizifumene emakhayeni ethu ngamanye amathuba zizo bana bahle bedika nangona umhlambi sihleli nje ebukhobokeni bethu Nkosi yami. zizo bana bahle bedinga ezizosuka zibe livumba elimnandi kubantu abasingqongileyo Awu, bana Nkosi bahle bedinga zizo ezizosuka umhlambi ekubophelelenikeni bana bahle bedinga kumaqhina angakwazi ukukhululeka zizo ezizokuvela zivele kanene ekhaya ikhona into Awu, Nkosi bana yami. bahle bedinga esisombululo bana bahle bedinga na mhlambi sesingekho isisombululo bana bahle bedinga abantu sebefuna ukulahla itawuli esuka ivele isisombululo bana bahle bedinga ngomuntu odelelelekileyo bana bahle bedinga ngomuntu ongajongelanga okanye ongajongelwanga ntweni Ya, Nkosi isuka yami. sivele apho isisombululo ngoba ifoundation bana bahle bedinga into ebalulekileyo bana bahle bedinga kwaye lo muntu uthobele ukuthi afundiswe bana bahle bedinga nangoku sesebukhobokeni nangoku bana bahle bedinga equqa okanye ephume ngena kweli khaya Nkosi bana yami. bahle bedinga ezibona izinto ekwenziwa ngayo ekhona okanye ikhona iculture yama-aramapha bana bahle bedinga ikhona indlela abanqula ngayo bana bahle bedinga kodwa lo mzalwane okanye lo ntombazana ayayilibala indlela akhuliswe ngayo Nkosi yami. ekhayeni bana bahle bedinga ngexesha lokuxakeka kukale ndoda ingukhomanda womkhosi bana bahle bedinga ngexesha lokuxakeka kwegorha nekrothi bana bahle bedinga lixakwe ngukodwa yayo iyacetha ukuthi le ndoda lena bana bahle bedinga yayiseyilinde ukufa kwayo Nkosi bana yami. bahle bedinga ngoba iyayazi ukuthi esi sifo inaso bana bahle bedinga into esibheke kuyo sibheke kufeni Ewe, bana bahle tata. bedinga kodwa yavela bana bahle bedinga inceku kaThixo yasuka yathi nalicebo bana bahle bedinga umhlambi nathi bana bahle bedinga kwindawo esikuzo umhlambi nathi kwindawo bana bahle bedinga esizibona isibukhoboka bethu simjongile umhlambi umuntu ebesikade esingcungcuthekisa into esizama ukuyifundiswa apha kuthi impindezelo ayiyo yethu Ewe, tata. bazalwane irevenge lena ayiyo yethu yekaThixo into yokuba icebo likaThixo malingami ngathi ukubana thina sifuna ukuziphindezela sisuke sikhumbule ukuthi kanene ukhona umuntu onokwazi ukuthi aveze isisombululo ngoKristu Inkosi yethu amen. Amen. Unento kwenza malando Khafaka ingubo. Namongameli sisho.
kuphela. Bawo Baba. apha ekukhuleni kwethu siye sibone noba mhlawumbi abantu kwelo khaya kukhule kusokolwa nabo zilunge izinto zabo, bangaphathi abantu kakuhle kwalapha efemelini. Uve ke abantu ebebathandazela okanye ebebemthandazela lo mntu into yoba makaphumelele, bemthandazela ngakumbi into yokuba Thixo simthandazela into yokuba abe nayo yonke le nto ayifunayo. Mhlawumbi xa enayo yonke le nto ayifunayo, mhlawumbi kulapho azawulunga khona okanye kulapho azawubona khona into yokuba ukuba nento yonke ugqiba ulahlekelwe ngabantu bakowenu lilize elo. Yena umntu mhlawumbi unyuke ebomini ngokucinizela nokucaphukela abantu kube sithi ndifuna ukusuka apha ebantwini, athi akuba semcochoyini oyiki into yokuba uza kwehla njani, ngoba baninzi abantu abanyathele eqonsini. Ngoku ucinga into yokuba ukwehla kwakhe bazawubuyisa izitya abantu, kanti abantu ezantsi bamthandazela into yokuba makade azibone le nto ayenzayo ayilunganga. Ezintliziyweni zabo ayikho into ethi siza kumbamba thina, kodwa bamthandazela into yokuba makayifumane yonke into ayifunayo ukwenzela azobona into yokuba ukuyifumana yonke into ayifunayo, ukulifumana okanye ukulizuza lonke ihlabathi kulilize xa uzawulahlekelwa buwena bakho. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bawumngoni, mhlawumbi abantu abangabacinizeli babantu eyona nto ibabangela bangatshintshi kukucinga into yokuba bazawucinezelwa nabo ngaba bantu babacinezelayo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ukuthatha kwexesha localucalulo ngabantu bebala kweli lethu, nokuthatha kwexesha kwabukhoboka kwabantu bethu ngapha kwelwandle kungenxa yokuba abacinezeli bacinge into yokuba ukuba sinobakhulula aba bantu baza kusicinezela nathi, kanti entliziyweni yomcinezelwa uthandazela into yokuba makakhululwe yena. Kunjalo nje uthandazela nokuba makakhululeke umcinezeli lo kule ngqondo yakhe, ngoba umntu ocinezelweyo bawumboni bakhe bahlale bajonge into yokuba ingaba kwathini na lo mntu esicaphukela kangaka. Abanye babone into yokuba mhlawumbi ekuzalweni kwakhe lo mntu azange athandwe kakuhle. Bantwana bahle bakaThixo, bathandazela into yokuba lo mntu makafumane ukuzithemba. Bantwana bahle bakaThixo, abantu abasezantsi abacinezelweyo mhlawumbi babona kakuhle ii-insecurities zomcinezeli lo, bathi bantwana bahle bakaThixo, ukuba mhlawumbi wayeyifumene ngokwaneleyo i-attention esakhula, mhlawumbi ngengekho nje entliziyweni yabo akukho into yokuba nathi siza kumfumana. Bathandazela into yokuba ezi zinto angenazo makabe nazo kunye naye. Mhlawumbi namhlanje bawumnguni sisondeza umcinezeli kuThixo, sizomxelela into yokuba aba bantu ubacinezelayo ngabantu bakaThixo, imeko yakho bayiphose kuThixo. Kunjalo nje abacingi into yokuba bazawubuyekeza le nto benza yona wena ngale ndlela obenza ngayo, kodwa bakuthandazela into yokuba uThixo asuse iqhenqa elunalo. Bawo ukumkani lona lo wesibini
wakwaSirayeli. Hey baba, Uthi hayi mfondini noba ufuna isizathu sokuba masixabane. ngoku ufuna isizathu sokuba masixabane ngoba uyayazi bantwana bahle bedinga ihistory phakathi kwaba bantu babini. Bantwana bahle bedinga mhlawumbi akucelwa neswekile, bantwana bahle bedinga afunwa nephepha eliwela kwamakhelwane. Ukuba bantwana bahle bedinga ithanga lakho lisike lanabela kwamakhelwane ayiselo lakho ithanga, ngoba bantwana bahle bedinga kukhona ukungavani kwaba bantu. Bantwana bahle bedinga umntana noba ibhola yakhe bantwana bahle bedinga iwele kwalacala isuke ithathwe ngebhozo igqajuzwe. Bantwana bahle bedinga ejongile umntana akukhathalelwanga neso sikhalo, kodwa kulomeko injalo ivele indoda kaThixo. Bantwana bahle bedinga uzikrazulele ntoni na ingubo zakho. Bantwana bahle bedinga kufuneka kubonakale ukubana ukhona uThixo. Bantwana bahle bedinga athomalalisa indoda kaThixo. Bantwana bahle bedinga ithomalalisa umzali ongumkani. Bantwana bahle bedinga ngiyaqonda mhlawumbi emveni koko babekhona ubuhlobo. Bantwana bahle bedinga ngoba uThixo uvele bantwana bahle bedinga mhlawumbi imilambo bahle bedinga mhlawumbi ibingadibani avele ayidibanisa uThixo. Bantwana bahle bedinga ngoba ufuna ukubonakalisa ubuThixo wakhe ingqondo bezingadibani. Bantwana bahle bedinga avele uThixo azidibanise abantu mhlawumbi sebebethe inqindi phansi ngoba ukumkani lena isayini yokuthi andikwamkeli. Bantwana bahle bedinga ukuthi akhazule ingubo zakhe uready for ukulwa. Umhlawumbi sesiready for ukulwa ukubulala abacinezeli bethu. Bantwana bahle bedinga avele uThixo yena eveza inceku yakhe ngoba ufuna ukuveza ukuthi unguThixo oxolelayo lona nakuxesha nokungaxoleli abantu. Bantwana bahle bedinga avele uThixo. Bantwana bahle bedinga esithi bana nangoku sifuna ukubonakalisa amandla kaThixo. Bawo uThixo akayingeni into enochuku, uThixo akahlale echukweni. Bantwana bahle bakaThixo ngoku uyayivezela umqinizeli into yokuba njengoba ucinga unamandla wena ungabethwa uhlale phansi ungabi nanto yokwenza, uthatha ingqonyela ephezulu emkhosini ayibeke phansi ngeqhenqa. Amandla awasebenzi ngexesha. uThixo uyakubonisa into yokuba ungacingi into yokuba imfazwe uyilwile, kodwa kukho ithuba apho amandla akho angazusebenza khona. Bantwana bahle bakaThixo aphinde uThixo avele kukumkani into yokuba zikrazule, kodwa kumele kubonakala into yokuba uThixo usebenza okanye usebenzisa icala linanganamandla ukunceda icala elinamandla, okanye usebenzisa icala elicinga amandla phelile ukubonisa elicala licinga linamandla into yokuba uThixo usebenza ngendlela yakhe. Bantwana bahle bakaThixo ngoko ithi loo nto bazalwane zesingamdeli uThixo. Xa sinamandla singamdeli uThixo, xa singenamandla bawumnguni singamdeli uThixo, ngoba uThixo amandla akhe avela ngexesha lakhe. Kunjalo nje uThixo amandla akhe avela thina xa singacinganga into yokuba uThixo uyavela. Bawo ngexesha lokuthi inhloko zethu zibe phezulu, bantwana bahle bedinga ngexesha kubana inhloko zethu zibe phezulu sicinga ubana sithi aba bantwana bahle bedinga uThixo yena umzuzwana nje asithathe asibekeza. Bantwana bahle bedinga ngoba bantwana bahle bedinga likhona ixesha apho abasezantsi uThixo bantwana bahle bedinga abanyuse. Bantwana bahle ngoba sibona apha kweli bali bantwana bahle bedinga kukho intombazana nje bantwana bahle bedinga ethobekileyo esezantsi. Kukho le ndoda ilikroti
amakhothi bana bahle bedinga umhlambi bana bahle bedinga bakhona abantu apha ebomini abangamakhothi namhlanje bana bahle bedinga kodwa likhona ixesha apha kubona kodwa bahle bedinga bazokudinga uncedo lakho wena usezantsi bana bahle bedinga umhlambi bana bahle bedinga kule ndawo ubekelwe kuyo bana bahle bedinga bakhona abantu ekuzofuneka ukuthi behle baze ezantsi kwenzela ukuthi bazokuncedakala bana bahle bedinga umhlambi sizowuthi namhlanje sokuzidela kule ndawo uThixo akubeke kuyo bana bahle bedinga ngoba kuyacaca ukuthi uThixo uyathanda okanye uyawabeka amakhothi phezulu bana bahle bedinga libe khona ixesha apho khona aza kuwahlisa awasezantsi khangela mosi bana bahle bedinga amakhothi ayohle bedinga bekhangela uYosefu entolongweni bana bahle bedinga amthathe ukumkani ephalisini yakhe amse entolongweni ngoba bana bahle bedinga ufuna bana bahle bedinga ukuthi asombulule amaqhina akhe khangela man uDavide bana bahle bedinga xa idlalela ukumkani ingoma ezithomalalisa umoya wakhe usezantsi iyaqeda ukuthi abantu abaphezulu bekhona ixesha lokuthi bana bahle bedinga kufuneka behle bezezantsi ezinye izinto bangakwazi ukuzinceda ngokwabo bana bahle bedinga bafuna ukuthi bancedwe nguwe ukuze basondele kuThixo bana bahle bedinga into umhlambi bana bahle bedinga ubona unazo okanye unawo lo mandla ukuthi umncede uThixo bana bahle bedinga uzungafani nokumkani ukhazile bedinga uthi bana kakade izolo benindenze oku noku uyazi history ukuthi njani bedinga kodwa uzusuke uzivula izandla bedinga ngoba lento ibetukileyo apha kuwe ayisiyonto yakho lena bedinga umhlambi bedinga nendibeke apha kuwe kufuneka kuzukiswe uThixo sozazukiseke ke uThixo ungazivulanga izandla zakho soze azukiseke uThixo bedinga ungayivulanga inhliziyo yakho sozazukiseke uThixo bedinga usagugushekile bedinga sozazukiseke uThixo bedinga usathi bana andizukwazi uyenza lento ubundenze into ethile izolo bekuthela ukuze wenze ihlobo bedinga kodwa wakuzivula uThixo okanye bedinga wazivula izandla zakho bedinga uThixo uyabanceda abantu bedinga basinde eqhenqeni labo basinde kodwa ababopheleleyo basinde bedinga kumakhamandela ababopheleyo basinde bedinga kwizinto abazithweleyo abangakwazi umhlambi ukuthetha ngazo basinde kubantu umhlambi kwizinto abaphethe kuzo bedinga basinde abantu umhlambi ithi bana umhlambi abantu bawubona emveni bana ehlambile yabuyela inyama yakhe umhlambi abantu kudala umhlambi izinto zabo zilahlekile kodwa nguwe khoboka onokwazi ukubuyisela izinto zabantu ebantwini bedinga umhlambi lomntu ebengesenawo namazipho umhlambi lomntu ebengesenawo namashiya kodwa bedinga amashiya akhe anokubuyisela nguwe inzipho zakhe zinokubuyisela nguwe bedinga kodwa kufuneka kuqala uvule inhliziyo kwenzela uThixo azokubonakala ngoKristu Inkosi yethu amen Amen.
Bawo masinikele ke ngoku bawo masinikele. Bawo siyacela kuye wonke umuntu ongeka subscribe asubscribe ubana usowubukela siyacela ucofe ulike uyishare ku platforms zonke okuzo bana ke so subscribe lesicela ucofe la notification bell because ukuthi ikukhumbuze ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyaqala ngensimbi 5 rhoqo ngecawe imali izawuma ibhexesha ke ngomzalwane wakabonani ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa ehamba nami kwindawo ke esihamba kuzo kwindawo alengela kuzo kwindawo esijob hunter kuzo ezitaxini ezibhasini nakuzo zonke indawo esihamba kuzo sichaza ukuthi icawe yabantu abangacawiyo ikhona lapha ku YouTube iyawubekeleyo iyinkonzo yomlomo baba. Ewe tata izabe iyinkonzo yomlomo leyo. Inkosi kumuntu wonke ke osibukeleyo masivale baba. Fefele Nkosi yethu Yesu Kristu thando lukaThixo nobudlelwane bomoya engcwele bungahlala kuthi sonke idibuye inkosi okunamona phakade. Amen. Amen, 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 Ukuba buyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena umuntu ebesiyenzele yena lecawa ukuba ke ubukile noba ukhiva phaa kwithoba lecawa besiyenzele wena kwindawo zonke obukuzo nezo ndawo ezingendawo lecawa besiyenzele wena. Masibulele bazalwane kumuntu wonke uye wasibukela kwade kwaleli xesha. Inkosi kakhulu bazalwane, masiphinde sidibane kwicawa ezayo ngentsimbi yesi-5. Igama lami benguSihle Bonani, ndingahambi ndedwa ke ndihamba noAnele ngokwamnguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthanda zithixo uthandakazi kaye papa yini ibingu igama lakho. Ewe. Yo. Papa, you, Papa, Take 3. Papa.